Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри 901 пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Хальлӗхе Чӑваш Енри 12 районти шкулсем ачасене йышӑнма хатӗр. Анчах та Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсенчи тата Шупашкарти пӗр шкулта ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Кун пирки министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, республикӑри шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Ҫапах та Чӑваш Енри 29 пӗлӳ учрежденийӗ ачасене йышӑнма хатӗрленсе ҫитеймен. Пӗринче спортзал хатӗр мар пулсан, тепринче пушар пирки пӗлтерекен сигнализаци ӗҫлемест. Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонти ҫӗнӗ шкулта тӗслӗхрен физикӑпа биологи кабинечӗсене пӗр пӳлӗмре тунӑ. Ку вара йӗркене пӑснине пӗлтерет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫитменлӗхсене ҫак кунсенче вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Тунтикунсерен ирттерекен ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси пулчӗ. Хӗллене хатӗрленсе кӑмакасене пӑрӑхсене ҫулсеренех ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Паян республикӑра 970 ытла котельнӑй шутланать. 20-30 ҫул усӑ кураканнисем йышлӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене май килнӗ таран ҫӗнетсе пымалла. Кӑҫал республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе Канашри, Ҫӗмӗрлери тата Куславккари котельнӑйсене ҫӗнӗрен туса пӗтерсе ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Муркаш, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тата Вӑрмар районӗсенче хӗле хатӗрленес ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ӑшӑтмалли тытӑма вара пур ҫӗрте те авӑн уйӑхӗн ҫурри тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.